Bienvenidos a Amigos de la Noche. En esta ocasión les traigo un relato sucedido en el Cerro Colorado, ubicado en Tijuana, Baja California. Comienza así. Hace unos años yo y mis amigos decidimos hacer una reunión para subir el ya conocido Cerro Colorado. La cita era a las 11 de la noche y teníamos que llevar cosas para botana, un poco de música y pasar el rato más que nada. Recuerdo que emprendimos el viaje y todo transcurrió normal. Hasta unos amigos de arriba nos siguieron, siendo muchas más personas. Estando arriba y platicando un rato, a un amigo no me dice, como que estaría bien que hiciéramos una pequeña fogata, ¿no? Y yo le respondí, sí, me parece perfecto. Los demás compañeros y yo comenzamos a buscar palitos, madera, troncos, todo lo que pudiera ayudarnos para hacer esa fogata. Recuerdo haber visto un tronco a lo lejos que me pareció perfecto para mantener encendido el fuego un buen rato. Me procedí a tomarla, pero me di cuenta que estaba en un arbusto pequeño y estaba demasiado atorado. Solo no podría sacarlo. Entonces me decidí a pedirle ayuda a un amigo y él me ayudó, pero aún así no pudimos sacar ese tronco. Se me hacía extraño porque el arbusto estaba demasiado pequeño. Fui por una lámpara y cuando empecé a alumbrar me daba cuenta que lo más adentro del arbusto, casi en medio, no penetraba tanto la luz, como si se tratara de una sombra. Le comenté a mi amigo, jala de aquel lado y yo de este lado para poder sacarlo, pero aún así no podíamos. Fue cuando me empecé a dar cuenta que el arbusto se movía de maneras muy extrañas, como si algo estuviera en medio, muy adentro de él. Me di la vuelta para ver un poco mejor. Cuando enfoqué con mi lámpara, me di cuenta que dos pequeñas pezuñas se movieron hacia adentro. Fue cuando empecé a creer que ahí había una lechuza o un animal extraño. Cuando procedí a darme la vuelta hacia el sentido donde se había movido, me di cuenta que realmente no se trataba de unas pezuñas pequeñas, sino de algo más grande. Decidimos aventarle piedras y picar en medio del arbusto con unos palos, pero nos dimos cuenta que no, nada estaba adentro. Fue cuando le dije, ¿sabes qué? Se me hace que algo muy extraño está dentro de este arbusto. Fuimos por más amigos y nos dimos cuenta que algo salió corriendo de ahí y se ubicó en otro arbusto. Uno de ellos nos dijo, ¿saben qué? Mejor ya vámonos. No vaya a ser que realmente haya algo más peligroso o una criatura que no podíamos comprender ahí. Fue cuando decidimos irnos. Cuando estábamos marchándonos, nos dimos cuenta que varios arbustos se movían, como si de esa criatura se tratara, persiguiéndonos de uno en uno. Pero es aquí donde te pregunto, ¿realmente qué crees que haya sido? ¿Un animal o algo más?